Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Хеш ву. Бусалба нахана керстанийн зуда лело мегаш хӀун боху? И хӀун ду хаьий хьуна? Со санначеран, хьо санначеран зударий бу и лело мегаш берш. Масалан, хьо мичахь Ӏаш ву хиъча, со санначара дӀа а веана, хьо тоьхна вахкаргина, хьалха зуда дӀанисйира, например. И нормально хир дара хьо санначарна. И ду и шаьш. Хьо нийса ца кхетта просто. Ю ас хьо нийса кхетийта боху. Хьуна Аллахо, хӀа, хӀинца ахь дика ладугӀу ду хьан, хьоьга дӀа а юкъа. Ю со хьуна дӀа а хӀоттана, Аллах цхьа, цуьнан гечвий иза, наказать вий а, Ӏазап дий а цо суна динчун бохуш, со доӀанаш деш Ӏийр вац хьуна. Я суна юххе накъостий Ӏийр бац хьуна. ХӀун дийр ду хаьий хьуна? Хьан шиъ хьа а яьккхина, оцу бага таӀийр ю кхуна хьо хӀара дуьне даьккхина мичча Ӏуьргахь а. Иштта и мотт а моьттина хьан вежарий буй бусалба? Иранчий, хамасовчий, аль-Каидовчий. Уьш а иштта жуьгтишна тӀе а летан, церан зударий шайна иштта мегаш бу аьлла лела а бина дӀасабевдинера хьуна уьш. Просто киснахь йолу пейджерчу царний тӀоьраш лелхийтара хьуна церан олуш там бац, цхьа тайп-тайпана дерг дуьне даьккхина шаьш болу-болу меттехь, кхин цхьа а хӀума ца деш. Я Яхве, тхойх чӀир эцахь бохуш, доӀа деш ца Ӏийра хьуна уьш, иштта ца Ӏа тхо. Хьайн кудало хьажа, ахь динарг чекх ма даьлла, тӀаккха хьовсур ду вай. Болтать дан ца оьшу интернет чухь. Хезий хьуна. Хезий. И цхьаммо цхьа ницкъ лелаш, иштта цхьа вахайна вац те, ойла гӀуллакх со, иштта цхьа хабар дийца, дин бех де, я кхидерг де, ас дин бех мичахь дина ала? Ас тӀаккха ахь бохург дарий дона, ас дин бех хина, аш миллион ву-кх шу бусалба стаг, цхьаммо цхьа меттиг гайтийша ас дин бех хина? Ас, ахь дийца а ца дуьйцуш, ахь ала а ца олуш. Ас дуьйцуш долу хӀума бусалба дин чуьра хӀума ду дуьйцуш дерг. Нохчий долу дера шуна и боьха хета. Суна хӀинца хӀокху Ӏарбо Ӏаш хуьлу, 7 сахьтехь Ӏарбочуьнца къамел дина хьуна ас. И ша долу хӀума шуна ас бехдар хеташ долу хӀума цуьнга дӀааьлча, ва хӀун хилла боху цо. ХӀокху чу яьлла хӀокху ублюдокко боху, хӀун хилла нехан марехь болу зударий, короче, керстанийн зударий тхуна магийна хилча. Тхуна мегаш бу уьш боху хӀокху ублюдокко, цунна нормально, хӀунда аьлча нохчалла хедда дӀаяхана и къотӀайна муьй. Цуьнан нана, да а хилла иштта хӀара санна. Цундела цхьа къотӀайна битхьажа йолу хӀусамехь кхиъна иза. Цундела цунна нормальный ду и. А хьо нормально хаза нохчий да-нана долуш кхиъна хаза оьзда хӀусамера хир ву. Цундела хьуна и бехдар хета. Дац и бехдар. Оцу чохь дерг ду иза. Хьуна нохчи олу дела боьха ду и. И ду ас боху, бусалба дин нохчичунна боьха ду. ХӀокху Хосюртарий, хӀара чу еана йолу хӀара ублюдокий, шайн нанна тӀе лелхаш хӀумаш лелош болу нах буй, хӀокхарна и нормальный ду. Нохчичунна дац и нормальный. И ду ас боху, кхин хӀума дац. Со доцург дуьйцуш ма вац со бусалба дин чу. Вахе. Ахь хӀунда дуьйцу вообще-то, хьуна хӀун плюс ду? Нохчишна хаийта, нохчишна хаийта дуьйцу хӀокху ублюдкаш. ХӀинца хӀокху чу еана, хӀокху чохь хьан баха кхо кхетта, хьо керстанахана мегаш бу, хьан зудчунна о и дийр а дара. Но хӀокху ублюдокко маьждиг чохь ца дуьйцу, хӀорш ма е, хӀара ублюдкаш ма е, маьждиг чохь хьехам беш уьш. ХӀокхара ца дуьйцу вайга хьан. ХӀокхара нохчий вайх хуьлу бӀешарахь. Нохчий хӀун яхь дина, бусалба дин, нохчий гӀиллакхаш дохуш ду бохуш, цхьа пайда боцуш пуьчаш битта хӀокхара вай. Тахана цхьа кхин пуьчаш буьту хӀокхара вай. ТӀаккха нохчий Ӏа вахуй, ша цхьа цӀена динал тӀетасавелла ву моьттуш, дуьнен чохь корта къе а бой, лела а лелаш. Йо цхьанара бая боху, бадаров волу цӀоган кӀел мийра кхета цунна. И шена хӀунда кхетта ца хууш. Кхетта-кх ахь хьуьлла, хьайна и тоьхна волчун зуда хьайна хьанал еш, дин тӀелаьцна дера. Ахь и хьан и дан аьтто кхачале, заранее хьуна цӀоган кӀел мийра тоьхна-кх хьан и ницкъ ца хилийта, шайн зудчунна хьо ван веана и дан. Ас, масала, хӀокхахь волушехь, и ублюдок мичахь ю хиъча, цо суна уже казус белли елла, повод к войне. Что шен таро хилча, сан зудана ша тӀеэккхар ву боху цо со вен вийна. Ас тӀаккха хӀун дийр ду, как разумный человек? Ас цига цхьа эскар дойтур ду сайн далахь, я цхьа дрон дохуьйтур ду. Шен бераш, шен деца, ненаца и ублюдок уничтожить йийр ю-кх полностью. ТӀаккха цу юххехь цхьа кхин иштта нормальный хӀусам йолуш цхьа нохчи хила мега Ӏаш. Цунна шена и хӀунда кхетта, хуур дац. Кхетта а хӀара санна йолу ублюдок хьайна юххехь йитан дера. ДӀавала цунна юххера, я и дӀаяккха хьайна юххера, тӀаккха кхетар яц хьуна. И дӀадовзуьйтуш ву-кх, и вайн цӀоган кӀел бетталуш бу, мийра и вайн хӀунда бетталуш бу? Чтобы мы хотя бы причину знали, за что мы получаем. Кхин хӀума дац. Цкъа далахь и ду, шолгӀа далахь Далла тӀекхоьллина харцо ю вай къобалйинарг. Дала дуьтур дац вайна иза. Вайна хӀунда хуьлу ца хаьа вайна, хӀора ткъамаш, 30 шо массуза долу полностью хӀаллакьхуьлуш ду вай, вайна и хӀунда хуьлу ца хаьа вайна, бахьана даже ца хаьа вайна. Юха цхьа гадать дан буьйлу, тхо нохчий самый чӀогӀа крутой долу дела дарий. Ва крутой муха дӀагӀо аьлчиги, дӀа а воьдуш, хьавола аьлчиги, хьа а вогӀуш, хьайна лаахь шишана тӀе а хаауш, хьуна тӀера хача йоккхуш, любой хӀума тӀехь дан а деш, юха кхин а тӀе кура хуьлура. Иштта оцу хӀуманца болх беш ву-кх, къам хуьлу, нах Ӏада бина, хьера баьхна, хӀокху хьехам беш йолу хӀокху ублюдкаш юй. ХӀокхара Ӏада дина, тӀема даьккхина хуьлу шайна дух соткаш оьцу цара, шайна джипаш оьцу цара, себе, своему сыну, своим родителям, себе дома строят, своим сыновьям дома строят. У них всё хорошо. Любой власти, они любой власти служат. У них всегда всё хорошо. Но умираем и получаем только мы, простой народ, который слушает этих ублюдков. Вот это единственная причина, по которой мы получаем. И я рассказываю эту причину чеченцам, чтобы хотя бы достойные и нормальные отгородились от этих ублюдков, которые ещё раз получат. И будут получать каждые 30-20 лет, пока являются такими глупыми, пока дают себя лохануть этим ублюдкам. Но как только чеченцы решат проблему с этими ублюдками, у наших предков же они были, чем мы, мудрее и разумнее. Что наши предки говорили? Если вы увидите, что какой-то человек от святости получил крылья и взлетает, пристрелите его. Мы забыли эту мудрость. И поэтому топимся в собственной крови. Утопаем. Надо возвращать это. И деш ву-кх со, кхин хӀума дац.